Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisisa nendaba ethi utshintsha goluva umlumzana uKaizer Motaung, uDr Kaizer Motaung uyazalwa ke baphulaphula ke engena kweminyaka e81. Uthe ke xa esika ikeyiki yakhe pha kwelaseNaturena waqonda ukubana mathumele ke umyalezo omhle pha kubalandeli beqela ke leKaizer Chiefs, ebonga ke babulela abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs, sithi ke ngaphandle kwabo iKaizer Chiefs ngengekho ke kule ndawo ikuyo namhlanje. Uthi igalelo lenziwe ngabalandeli ke beKaizer Chiefs uyalibona yena enguKaizer Motaung, futhi ke uyabulela ubamba ngazo zozibini. Sitsho ke sithi ke qhubekani ke nisenza njalo ke iteam niyeseka niyiphakamisa niyilandela, ngoba uthi uyayibona imisebenzi yenu, uyayibona iyalibona igalelo lenu apha ke kule team ibizwa kubana ke iKaizer Chiefs. Uthi ke kusukela oko ke yathi le team ke yafonyishwa nahamba nayo niyiphakamisa niyisapota. Uthi ke ngamandla wenu ke la ayenze into kubana ke bele team ke ikule ndawo kuyo ke namhlanje. Sithi ke uyabulela kakhulu yonke lento uyenzela nina, esitsho sithi ke ubamba ngazo zibini ke ngamazwi ke lawo ke aphuma pha kuKaizer Motaung, uchairman weqela leKaizer Chiefs ke egqiba ke iminyaka e81 ezelwe emhlabeni ke uKaizer Motaung, ongu-owner ongu-chairman pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphula ke siselapho ke kwinto kaKaizer Motaung, sithi ke happy birthday ke chairman, ukhule, uThixo akugcine akusikelela akubusise, futhi ke akugcine ubone impumelelo yeteam yakho, akugcine ubone imisebenzi ke yeteam wathi wahlala phansi wayifomisha. Ungazi nayo into yokubana ke ufomisha iteam yawuthi ithandwe kangaka, ithandwe lihlabathi, ithandwe iAfrika, ithandwe eMzantsi Afrika, ngoba ke iteam yakho yenye yeteam ke ezinabalandeli abaninzi ke kwihlabathi liphela. Wawungazi nawo ngelaa xesha kwakuyenza into yokubana ke wenza into ezawuthatha ibe yindumasi. Sisithi ke xhego umntu omkhulu, tata omdala, chairman weqela leKaizer Chiefs, ke sithi ke happy birthday chairman, ukhule uThixo akugcine akubusise. Sazi imisebenzi yakho apha kwibhola lalapha eMzantsi Afrika, sazi imisebenzi yakho apha kwibhola yalapha eAfrika, sazi imisebenzi yakho ukuquka iKaizer Chiefs, uquka ihlabathi, uquka iBafana Bafana, uquka ke yonke into ke echaphazela ezemidlalo apha ke elizweni, ulifake ligalelo kakhulu. Sisithi ke sokunqwenelela usuku oluhle, usuku olumnandi, usuku ke elizelwe ngamathamsanqa odwa ke chairman ke weqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.